kubaramutsa cane ndamutsa abariko baratwumviriza abaruteze yompi abakunzi b'ikiganiro Bikira Mariya mu buzima bw'abemera aho muri hose mwiyumve nkaba nshishikara kubipfuriza kuroranirwa muri kuno kwezi k'umuvyeyi kw'Irozari. Hanyuma kandi ikiganiro cuno munsi rero kikaba gishimikiye ku kuvuga ukwezi kw'Irozari mu miryango yacu. Ukwezi kw'Irozari mu miryango yacu nogira nti mbega turiko turakubamwo gute? Ubwo mu miryango hari ikintu cahindutse kubera kuba twarinjiye muri kuno kwezi kw'Irozari. Mu gihe ku munsi w'Imana uheze twafasha akanya ko kuzirikana zimwe mu nyigisho dushobora gukura mu gisabisho c'Irozari canke c'ishapure mu kiganiro Bikira Mariya mu buzima bw'abemera cuno munsi rero dushaka gufata ikibanza mu muryango niho turi kukaba nkako mu miryango niho gishobora kuvomera abawubamwo kugira ngo bamana akanyotera k'ivyiza vy'Imana. Mu gusozera ikete ryiwe gerekeye Irozari ya Bikira Mariya Rosarium Virginis Mariae, Papa Yohani Paulo wa kabiri Mweranda yarerekanye ikibanza c'Irozari mu muryango. Mu kwakira ivyo vyiza Imana yamwoheje akabisigarana Ecclesia, nashaka mbere tubanze twumvirize igice c'inyigisho c'ivyo avuga kubijanye n'igisabisho c'Irozari mu miryango. Hanyuma rero natwe duheze turabe ingene twovyirabishako mu kuba muri kuno kwezi kw'Irozari mu miryango yacu. Aravuga rero mu duce twa nyuma tuyo kete ubwa mbere Irozari canke ishapure ku bavyeyi. Agira ati nk'igisabisho Irozari ni nk'igisabisho gifasha mu gusaba amahoro. Irozari yamye kuva na kera ari igisabisho kigirwa n'umuryango kubw'umuryango nyene, no kuvuga yuko murantunga gatoyi igisabisho c'Irozari shapure umuryango urakivuga uri kurasabira umuryango, uri kurasabira n'indi miryango. Hari ibihe rero ico gisabisho cakundwa cane n'imiryango y'abakristu kandi carafasha ko baba mu bunywanyi. Ntitugatakaze rero iryo ragi ry'agaciro nkako. No kwitwararika gusengera mu miryango bijanye no gusabira imiryango dukoresha ubwo buryo gusenga nyene. Nico gituma nsavye abajeje ubutumwa bw'imiryango ko bosaba ko havugirwa Irozari mu miryango yabo. Umuryango wunze ubumwe mu gisabisho ucuguma mu bumwe. Mu migenzo y'akahise Irozari cari igisabisho catuma abantu begerana bakisanga mu muryango. Abagize uwo muryango bagakoranira hamwe bahanze amaso Yezu, baca bagira n'uburyo bushasha bwo kurabana mu maso habo bakayaga bagafashanya, bikababera n'akaryo ko guhana ikigongwe bagasubira gutangura iyindi ntambwe mu gusezerana n'urukundo runaguwe na Mutima Mweranda. Hari ingorane zitari nke mu miryango ya none, cane cane nko mu mibano yitwa ko iteye imbere mu vy'ubutunzi. Ingorane ziba ziturutse kuko dashobora kuyaga, nta kanya ko kuba kumwe gahari, mbere n'akanya gatoyi koshoboye kubafasha kuba kumwe usanga kamizwe n'ivyo baraba mu mbonesha kure. Gusubira gutangura kuvugira igisabisho c'ishapure mu muryango bisa nko gushira mu buzima bwa misi yose iyindi shusho itandukanye niba ihasanzwe. Iyo nayo ishobora kugira ico bizana, no kuvuga ishusho y'umucunguzi, ishusho ya nyina w'umucunguzi. Mu muryango bavugira mu Irozari haca hasa nko mu nzu y'umuryango Mweranda w'i Nazareti. Yezu niwe bashira hagati bagasangira nawe ibinezereza nibababaza, bakamuhereza ivyo bakeneye n'imigambi yabo, nawe akabaha ingabirano y'ukwizigira n'inkomezi zo gushishikara urugendo. Aho rero ni ku ruhande rw'abavyeyi muri ako gace k'inyigisho ya Papa Yohani Paulo wa kabiri Mweranda. Ego turi mu kiganiro cuno munsi Irozari, ukwezi kw'Irozari mu miryango yacu. Twadeje kuvuga ivyo Papa Yohani Paulo wa kabiri Mweranda avuga ishapure mu miryango cane cane ku ruhande rw'abavyeyi. Hanyuma rero Irozari canke ishapure hamwe n'abana. Papa Yohani Paulo wa kabiri Mweranda agira ati birahimbaye kandi biratanga ivyamwa guhereza ico gisabisho dusaba ko abana bakomeza inzira yo gukura.
Erega irozari n'inzira y'ubuzima bwa Kristu kuva gisamwa gushika pfe, mbere gushika kwizuka ryiwe no kwinahazwa ryiwe. Muri iki gihe bitera bigumira abavyeyi gukurikirana abana babo mu ntambuko zose z'ubuzima bwabo. Muri iyi mibano yacu irangwa n'ubuhinga bwateye imbere, ivyo gutuma tumanakwa amakuru vyose biranyaruka, imico hagati y'inzaruka zitandukanye iguma yerekana ubutandukane bunini. Abana n'imiyabaga baronka amajambo canke amakuru n'ibindi bitandukanye bibatera mu buzima bwabo, maze ku bavyeyi birashika bagatuntura mu gihe bahanganye n'ivyoba inkurikizi zavyo. Akatari gake ugasanga abavyeyi baramaramajwe n'ingene abana babo ataco bariko barashikako mu buzima, mu gihe baryoherejwe n'ibiyayuramutwe, ivyipfuzo vy'umubiri ku rwego ndenzarugero, amageragezwa yo gukoresha ingimba, amajambo ateye isoni abavamwo n'ayandi atagira insiguro, mbere n'amajambo yuzuyemwo umwiheburo. Kuvuga ishapure dusabira abana canke naho gusenga dukoresha ishapure turi kumwe n'abana, tukabarira kuva bakiri bato, kuba muri ako kanya ka buri munsi nk'akaruhuko kagizwe n'igisabisho mu muryango, naho itoba inyishu ku ngorane zose, ariko n'imfashanyo y'umutima atari yo gukengerana mba. Hari aho umuntu yo kuyumvira yuko irozari isa n'igisabisho kitaryohera imiyabaga n'ugwaruka rw'iki gihe, ariko ukuvyumvira nk'uko vyoba bitumwe n'ingene ico gisabisho kivugwa ku buryo butamenyerewe. Nayo ahandi umuntu aretse uko cubatse ntacobuza ko ku bana canke ku miyabaga ico gisabisho ko kivugwa mu miryango canke mu migwi, umuntu ashobora gushiramwo n'ubundi buryo bushoboka canke ibindi bimenyetso vyo korohereza ugutahura gusumba no kugiha agaciro. Icobuza kugerageza niki? Indinganizo y'ubutumwa kugwaruka ikangura kandi ikazana bishasha. Amahwaniro y'ugwaruka yarabimpaye ko ingero, irashobora gutuma rero ibintu bigira insiguro kuruta twishimikije inema y'Imana. Iyo rozari yerekanywe neza, ndemeza yuko ugwaruka rwo nyene ugwabwo rurashoboye gutangaza n'abakuze mu gufata ico gisabisho bakakigira icabo mu buryo bakivugana ishaka rihwanye n'imyaka bagezemwo. Iyo nogira nti n'inyigisho ya Papa Yohani Paul wa kabiri mweranda. Anaho rero nashaka ngira nti mbega none tumaze kuvyumva gutyo ico dushobora gukuramo ni ikihe? Subire nibutse ko turi muri kuno kwezi kw'irozari, hanyuma kandi nkagira nti mbega mu miryango turiko turahimbaza gute uku kwezi kw'irozari? Ni nkuko muhavambaza muti kubera iki uguma ubigarukako? Nuko nzi twibagira n'ingoga muri kino gihe ni vyinshi bidutwara, ku buryo rero usanga ata mwanya turonka wo kwicarira ikintu ngo tukinoganze. Nico gituma rero mu nkundire ngaruke gato kuvyo dushikirijwe na Papa Yohani Paul wa kabiri mweranda muri no nyigisho rekeye igisabisho shirozari mu muryango. Mbega inyigisho dushaka gukuramwo niye? Ubwa mbere ku muryango muri rusangi, inyigisho ya mbere, irozari ni igisabisho c'umuryango usabira imiryango. No kuvuga yuko turiko turakoresha igisabisho c'ishapure aho turi umuvyeyi, papa, mama n'abana, kabara akaryo keza ko gutura ingorane n'ibibazo dufise umuvyeyi wacu Bikira Mariya, tumuhereza ducishe kuri ico gisabisho nyene ivyo bibazo kugira ngo aturabe giza. No kuvuga n'umuryango uhuye uri hamwe uri kurashikiriza igisabisho, hanyuma kandi mugabo muryango ugaheza ugasaba Imana usabira n'iyindi miryango, kuko ico gisabisho n'indi miryango ibigikeneye.
Inyigisho igira kabiri jewe nazirikanye, irozari ni igisabisho gifasha umuryango kunga ubumwe, kuko gituma bahurira mu bumwe bw'igisabisho, akanya baronse ko kuba kumwe, kubona ingene n'ubundi aba ariko arasenga. Ibi rero nabizirikanye ndiko ndiyumvira na jewe nihebeye Imana, ndi mu muryango w'ihebeye Imana. Mu gihe ntanguye igisabisho bishitse ari nkamwe ivyo shika nkaba ndi jenyene, n'igihe nsenga ndi kumwe n'abandi hariho itandukaniro. Ego niko hariho umwanya wo gusenga ndi jenyene, mugabo umwanya igisabisho c'umuryango kiba categuwe ndagihuriyemo n'abandi, ndanezerwa kumva amajwi y'abandi bariko barasenga kumwe nanje, kikaba igisabisho duhereza twese mu runani. Iyumvire namwe rero mu muryango ugiye hamwe bariko barasenga bavuga ishapure, bariko baravuga irozari, abavyeyi ibibondo bahurikiye hamwe, umwana akabona ingene umuvyeyi we ariko arasenga, hanyuma umuvyeyi nawe akabona ingene umwana we ariko arasenga. Jewe numva ivyo bintu mengo biratangaje rwose, biratangaje ku buryo biryoshe bihimbaye. Ari hamwe rero nk'umuvyeyi yoba azobaho hanyuma akarinda asezera umwana we tigeze abona n'ingene akubita urumenyetso rw'umusaraba, nibaza ko ivyo bituma muri ki bitobaho. Ariko cane cane ashaka kuvuga rero kuvyereka igisabisho c'irozari, iyi shapure kuyivugira hamwe bavyeyi muri kumwe n'abana, mumenye ikintu muri ko murabiba gihambaye cane, kiretse nuko nkuko nyenubwiranda Papa Yohani Paul wa kabiri abivuga mu iyo kete giwe, agira ati nakaryo ko kunga ubumwe, kuko ubwa mbere muba mwicaye hamwe, muhuriye ku gisabisho, kandi umwe yumviriza uwundi, kumbure igihe uramuye amaso ukabona uwundi ariko arasenga, iryo jwi ukayumva n'ugutwi kwawe, mukumva yuko ari igisabisho muriko murahereza muri kumwe mu bumwe, umengo mbere muba mugize ikintu kimeze nka ya senakuro, umva Bikira Mariya bari kumwe namwe. Akanya rero murose ko kuba kumwe, ko nyine n'uwundi ariko arasenga, bigaheza bikagira ico bibunguye. Hanyuma inyigisho igira gatatu, irozari igisabisho gifasha abagize umuryango gushika ku ntambwe yo guhana ikigongwe. Ndiko ndimvira uko umuntu agenda arazirikana urukurikirane rw'ivyibukiro vy'irozari vy'ishapure, aho umuntu aba ariko arazirikana bimwe vyumva bidukora ko ku mutima, kubera bivuga ubuzima bwa Yezu mu gihe ciwe c'amagorwa, mu gihe ciwe c'umuco. Nuko nogira ntihabura bidukora ko, ukumva yuko umuntu nyene yoheza mu nyuma akubahuka akagira ati reka nsabe ikigongwe uwangiriye nabi, gutyo nanje rero gutyo rero mu muryango hakaboneka rero kagahengwe umuntu aba yiteze. Inyigisho igira kane, irozari igisabisho gifasha abagize umuryango kudasamarira ibihita vyose. Umwanya w'agacerero kuzuye igisabisho, nkoreje ayo majambo nyene Papa Yohani Paul wa kabiri mweranda yakoresheje, no kuvuga yuko iyumvire namwe baba mwebwe bavyeyi imiryango iri mu gisagara canke mwebwe muri ruguru hagati, kuko mwese wese afise imirimo yiwe ya misi yose, wiriwe kurima, wiriwe gukora, nuko nta kanya mwarose kuja hamwe, wiriwe naho mu kazi ka misi yose, kumbure mbere utashe ufise n'imyitwareko myinshi iguhanze. Hanyuma rero ushitse muhira ugasanga uwo mwanya w'igisabisho wateguwe, wo kuvuga ishapure wateguwe, ndazi ko atari imiryango iyo myinshi irabishika ko byo yati reka dufata akanya duhurira mwe tuvuga ishapure. Hanyuma rero mwamara gushika kuri ivyo, ukicara ukumva kuruhutse, muri ko murasenga muri kumwe n'abandi. Bantu warukumbuye, warumaze umunsi wose utari kurababona, urabakumbuye muhuriye mu gisabisho, nawe uboneye kuruhuka vya bindi byose byagutera stress ku kazi, nuko ugaheza ukabikoraniriza muri ico gisabisho. Uwo mwanya w'agace kuzuye igisabisho, n'abana kwa kundi bakava muri bimwe biriwemwo igihe bariko barakina n'abandi bana kw'ishure, byose bagaheza bakegerana bagasubira kwiyumva nk'umuryango. Inyigisho igira gatanu ni nk'akaryo kuvuga ishapure, kubaza ni nk'akaryo ko kubana n'umuryango mweranda w'i Nazareti ugizwe na Yezu na Mariya na Yosefu. Muri inyigisho tumvise ya Papa Yohani
Paul wa kabiri mwiranda aragira ati iyo mu muryango bariko baravuga igisabisho c'ishapure canke rozari Yezu bari hagati yabo acaja hagati yabo mwana avuga ntaja hagati yabo gusa kuko abari kumwe na Yezu aba kumwe na Yosefu ari kumwe na Bikira Mariya birumvikana yuko muri ico gihe muri umuryango naho haca haba nyene nk'umuryango mwiranda kuburyo baheza bakiyumva gutyo rero ni ca kibanza nogira nti amashetani yoheza agahunga kuko umuntu abagira ati hoza hari Imana iraje kuko igihe turiko turamagara izina ry'umuvyeyi wacu Bikira Mariya turiko tukambaza n'izina rya Yezu tukambaza izina rya Mana Data muri ico gihe cyo kuvuga rozari umva nogira ntiburya ari gisabisho ishapure rozari ni gisabisho by'ukuri kirimwo ibintu bikomakomeye mbere ni washaka bifatiye kukwemera kwacu naho umuntu aba ari karabivuga ku buryo umengo urasanzwe. Hanyuma ubwa gatandatu akaryo keza ko guhereza abana mu gisabisho c'ishapure c'irozari ego ryagarutse ku bintu bihanamiye imiryango kandi twibuke yuko ivyo yavyandika mu mwaka w'ibihumbi 2023 twibuke yuko ico gihe hariho ibindi vyiyongereye ko muri kino gihe tugezemwo no kuvuga ibintu bihanamiye imiryango no kuvuga yuko cane cane turiko turaba ugwaruka ku bana ugutakara kubandanya kongerekana kubera ko ego mu gihe yavuze ivyerekeye imbonesha kure n'ibiki ico gihe yandika iryo kete nko ngaho iwacu ibintu vy'amatelefone ngendanwa ntivyari bwagwire ivy'ama WhatsApp ntivyari bwaze no kuvuga yuko ivyo vyose rero biri mu vyongereza abana gusamara nkuko nyene rimwe nkuze kubivuga twebwe tukivuka twakinisha ibijumpu canke amateke sinzi mugabo ubuye umwana ntacemera ijuwe yiwe ikinakinisha ni telefone kandi apana telefone yari yo yose mugabo ya telefone nyene igezweho imwe imwereka amasanamu amasinema ucu usanga rero ayo masanamu ayo masinema ari kararaba usanga araya yandi nyene usanga azomukura muri kakaranga k'ikirundi canke kakaranga tuma azokura yigeranije hama rero bigasha bituma kumbure muri uko gukura kwiwe mu ntambuko z'ubuzima bwiwe ibintu biyangara ahamwe rero uguma ari umwitwarariko udasanzwe ku bavyeyi bakama imisi yose bakeneye guhereza abana babo akaryo keza ko guhereza abana mu gisabisho c'ishapure abavyeyi baba karonse kugira ngo basa mu vyeyi Bikira Mariya nogira nti abafashe kubarera nico gituma rero nogira nti nico twokizigama inyigisho igira indwi je nagerageje gukuramwo nagize nti kandi na karyo keza ku bana ko kwiga gusenga no kumenya bimwe mu mabanga y'ukwemera kwacu iyumvire natwe nk'igihe abana boheza bakamenya neza kuvuga ishapure kuvuga rozari uko bagenda barakurikirana baravuga ivyibukiro niko baba bazi ubuzima bwa Yezu Kristo mu buryo busanzwe kandi nkuko tubizirikana kuva Yezu akibugwa n'umumarayika gushika yurire mu ijuru n'ibindi vyakurikiye abana bagakura babizi bakumva yuko nabo boga kuri ayo mateka Imana yateye abana b'abantu mu kuturungikira umucunguzi gutyo rero bakumva ko ubuzima bwabo bufise agaciro kandi bufise iyo buriko buraja kuko buba bugiranijwe bushanijwe na Yezu Kristo akaryo keza rero ku bana kwiga gusenga no kumenya bimwe mu mabanga y'ukwemera kwacu ndiko ndavuga kwiga gusenga yumvire namwe mu gihe nyene mu bihe vya none n'ubundi ibintu vyose tubikora mu gutaragurika mu kwiruka no kuvuga yuko wa mwanya wo kwicara ngo umuntu yiyumvirize yumva hageze yari karava ni yari karaja ntitukiwuronka ubwo none uwo mwimenyerezo wo kuvuga ishapure kuvuga rozari ntiwodufasha kuba muri ubwo buzima aho umuntu yicara iyo minota 15 20 canke nkuru karavugiriza nimba ari yo saha akicara ari hamwe atari karataragurika nuko akanya yagapimye neza agaheza rero akumva yuko nawe atekanye ku mutima inyigisho igira 8 je nakuyemwo igisabisho cofasha abana kugereranya ubuzima bwabo n'ubuzima bwa Yezu Kristo kuko aba nkako
igihe ndiko ndavuga nti iyo rozari iratuma twihweza ubuzima bwa Yezu kuva akivugwa n'umumarayika gushika yurire mu ijuru, hanyuma kandi tukaraba imyaka Yezu yaranguriyemo igikorwa ciwe cyo kuducungura, nogira nti yarakiri umujene, nimba ariko no bivuga rero bisigura yuko uwo mwanya wo kuzirikana ivyibukiro vy'irozari, uwo mwana canke umujene yoheza akaraba akagereranya agira ati ubuzima bwa Yezu n'ubwiwanje bihuriyehe. Nk'akarorero dufatire ku cibukiro ca kane mu vyibukiro binezereza, Bikira na Mariya na Yosefu basanga Yezu, nako ikibigishiro cya gatanu murantunga, Bikira Mariya na Yosefu basanga Yezu mu rusengero rw'i Yerusalemu. Murumva yuko turiko turazirikana ivyerekeye ubugamburutsi bwa Yezu imbere y'abavyeyi biwe, maze abo bana bakaraba inyifato ya Yezu, bakumva bati mbega none natwe twobigenza gute, nanje ubuzima bwanje bumeze gute ndawuroresheje ku bavyeyi banje ndiko ndageranya n'ubuzima bwa Yezu Kristo. Nuko hanyuma byongeye kandi umuntu akabona mu vyibukiro vy'umuco ingene Yezu yakoze ibitangaro, no kuvuga agaseruka mu bageni bikana mu bugari agakora igitangaro. Mbega ubwo umujene iyo bari karazirikana ico cibukiro ntiyo kwiyumvira ati mbega jeho ntaho noja gufasha bankeneye nkoresheje inguvu Imana yampaye canke nkoresheje ubwenge Imana yampaye. Gutyo rero umuntu akagerageza kurabisha ubuzima bwiwe n'ubuzima bwa Yezu uko ari karabibamwo muri ico kiringo cyo guhereza, cyo kuvuga irozari, cyo kuvuga ishapure. Hanyuma inyigisho igira 9 ari igisabisho rero cofasha abana kwegerana mu mutima, no kuvuga akanya ko kwicara umuntu akagerageza kwiyumvira mbere n'ivyumviro vyose umuntu aba ari karakira canke ari karavuga, bigatuma rero ashobora gufata iyindi ntumbero y'ubuzima. Hanyuma inyigisho igira 10 irozari nk'igisabisho cofasha urwaruka rumerewe nabi kubera ivyo bibazo bitandukanye gusubira kuronka kanovera ko kubaho. Ndiko ndimvira ingene twogerageza kunguka abo bana agugwaruka ruriko rurazimira mu bintu bigoye cane. Murazi ko tubafise ko nk'umwitwarariko. Hanyuma rero muri ico gihe tukimva tuti mbega nta kuntu iki gisabisho c'irozari uku kwezi kw'irozari ko dufasha kugarura imitima yo guharuka y'abajene bamwe mbere tumva twifuza bose mbega vyogenda gute nk'ubu uye nk'umujene muhuye ukamuhisha pare, birumvikana ko yakenera kumenya no kuntayivuga, ariko ubwa mbere dufatira no kuri abo bandi babwiriza gusenga, banose iyo ngabirano bagasabira nabo bagenzi babo kugira ngo bashobore kuva muri ivyo bibazo vy'ubuzima, kandi nzi neza yuko bibahagaritse umutima. Nuko rero nogira nti nokongera ko n'izindi nema zidasanzwe umuntu ashobora gukura mu gisabisho c'irozari. Ibi rero ndiko ndabishikiriza nagira cane mpagarare ku bintu bimwe ko murazi mu buzima bwo kuhabwa ba Kristo hari n'abagira bati yego igisabisho c'irozari kirukana amashetani, nivyo mugabo kandi ntuhagara gusa kuri ivyo biza nk'ibitangaro umuntu ataba yiteze, mugabo kandi ashaka nti hariho n'ivyo bitangaro bindi vyoranguka ari uko hagiyemwo uruhara rwanje je ndiko ndavuga ico gisabisho n'inema zikomoka kuri ico gisabisho nyene. Aho rero sinzi yuko bashobora kuntahura. Nshatse kuvuga yuko ibi mpejeje kuvuga no kuvuga igisabisho c'irozari muri ico gihe kintuma nanje nja kuraba imyimenyerezo nkora mu buzima, ya myimenyerezo yo guhinduka canke yo gufasha abandi guhinduka. Gutyo rero nkaca numva yuko haba hariho ukunywana kuri hagati y'iryo shaka mfise n'inema y'Imana ije kumfasha kugira ngo habe igire ibintu bihinduka, kugira ngo ntiduhave dufata irozari canke ishapure nk'uko mengo cuba ari igisabisho kiri mu bumaji nkoresha gutya. Oya ivyo tubihebera
nogira nti abatabizi nyene ariko twebwe muri uko kuntu nico gisabisho kiduhindura ejo bundi narabwiye nti kitubera mbere nk'ishure twigiramwo iyo umuntu ariko arigarera arungura ubumenyi hanyuma agaheza akabandanya nuko rero nagira nse n'ubusozera gato y'intangamarara mugabo cyane cyane nshaka gushikiriza mu gace gatatu mbega none twokora iki mu miryango yacu ivyokorwa n'ibiki mu bisanzwe hari umuntu yibaza ko vyizana yuko hose bakunda igisabisho c'ishapure kuryo rero mbere n'umwitwariko usanga ari muke tukabona aba n'abandi batavyihutira ariko birakeneye ko twumva akamaro k'ico gisabisho kandi n'aba bafise ivyo bajejwe boheza bagafasha abandi kugikunda gukunda ico gisabisho ego niko ntitugishira ku rugero rumwe no kwigisha ikatikisimu ariko ndazirikana yuko gukundisha abana ico gisabisho tutobihebera abavyeyi gusa mbwa abavyeyi nabo bakabigira n'umwitwariko k'uyu munsi nkuko nabivuze duhagaze mu muryango niho ikiganiro cacu no munsi Bikira Mariya mu buzima bw'abemera gihagaze ariko kandi nkagira ati ahari amahuriro y'igisabisho c'irozari canke ishapure yatunganijwe ndibaza ko ugwaruka rushobora gushikirwa n'ivyo ariko nk'ubu ntivyo babibi abana nabo bashikiriwe mbega nta kuntu nyene naho nyene mu ndinganizo z'ubutumwa bwacu abana bashobora kuronka akaryo kuko bagira bati reka natwe duhurire hamwe tuvuye mu mahani itandukanye twicare tuvuge irozari tuvuge igisabisho c'ishapure ivyo rero ndabivuze mu gihe urwego rw'inama y'Episkopi Gatolika Burundi rujejwe ubutumwa bw'ibikorwa vya Papa bama bashikiriza uko umwaka utashe umugambi witwa umuriyoni w'abana basenga bakoresha ishapure basaba ubumwe n'amahoro ukagena itariki ya 18 Gitugutu nk'umunsi w'urunani rw'abo bana bavuga ishapure sinzi nk'ubu uye aho bazaba ariko barayivuga ni ku munsi w'ejo nkabona ko tutogarukiriza ngaho gusa ariko ko bana kajyo keza kugufasha abana kumenyera kuvuga ishapure bagakura babizi burya kenshi nama ntangara iyo nk'aba jeune bariko baritegurira kugira mariage ugasanga by'ukuri ntibazi kuvuga ishapure ntivyumvikana ko baca gutegura mariage batazi kuvuga ishapure ko naco n'igisabisho gisanzwe kiri mu vyatureze muri ecclesia ndimvira kandi ko ku migwi itandukanye y'ubutumwa hoboneka abafasha kuvuga ishapure ku buryo bose bakangukirwa kuyivuga nk'uko twavyumvise majambo ya Papa Yohani Paulo wa kabiri mweranda ego niko hari inyubako y'igisabisho c'irozari ariko hakaba n'uburyo umuntu ashobora kugira uto yongeyemwo ataco twonona mu nyubako y'ico gisabisho mugabe bigafasha bariko barakigira kwiyumva bivanye naho bari bivanye n'urugero bagezeko ivyo vyose nibaza yuko twogerageza kuza turabikorerako ndakunze gutanga karoro hano na karoro nigeze ugatanga ngaha nyene mugabo numva no gasubiramwo kugira ngo tujumve neza nk'igihe kimwe sinzi aho twari mu modoka tugiye mu rubanza hanyuma umuntu arateye igisabisho c'irozari c'ishapure ageze ku cibukiro inema yo gusaba arayibagira acaza gusaba ibindi abandi baca baramuzivya kugira ngo avuge nyene ivyo dusanzwe tuzi vyanditse mugabo rero nagira mvuge nti mwumwe sinzi umuntu agerageje gutahura iyo shapure canke iyo rozari iyo nyubako ntimatima y'inyubako umuntu aca yihindurako ariko nk'ubu hageze inema yo gusaba umuntu ashobora kugira ati mfatiye ku cibukiro ca gatatu c'ivibukiro binezereza twama dusaba tugira tuti dusavye inema yo kureka kwishinga ivyitunga tubashe kwigana Yezu yashimye ubworo ego nivyo birabereye mugabo kandi abandi baba ariko barasenga bakumva mutima mweranda abatumiye gusaba iyindi ngabirano none cobuza yuko iyo ngabirano bayisaba muri uwo mwanya nta na hamwe bibujijwe nibaza nk'akarorero umuntu ashaka kugira ati
turasabiye utwana turiko turavuka muri kano kanya nakaryoheza gusa kuko tuba turiko turahimbaza ivuka rya Yezu canke ikindi umuntu cose ashobora kuvuga gutyo rero nshatse kuvuga ubwo buryo bushobora gutuma n'ico gisabisho c'irozari canke ishapure aba n'abandi bashobora kuciyumvamwo cane cane nk'ugwaruka cane cane nk'abana nk'uko twariko turabivuga. None rero nkizera yuko ukwezi kw'irozari turacari muriko kandi naho koza guhera nibaza yuko tuzoca tuguma mu gihe c'irozari no kuvuga igihe c'ukubaho cacu kikaba igihe c'irozari kigaba igihe c'ishapure. Mu mbabarire cyane nurabizi iyo umuntu ariko aravuga ivyiza vy'Imana ntashaka guheza ariko rero mwebwe mwari murindiriye cyane yuko namwe tubashikiriza ijambo intangamararane n'abateguriye ndayigarukirize ngaha kugira ngo haze gushobora kubona akakaryo ko kuyaga namwe mushikirize ico muvyumvira ko cyane cyane ngira nti mbega mubona none ho kugwiki kugira ngo abajene ugwaruka abana bahurumbira igisasho c'ishapure igisasho c'irozari mona twokora iki canke naho habuze iki ni giki cyane cyane nk'umugwaruka mbega n'igiki cyo gituma wumva umengo ico gisabisho ntibogihurumbira nuko ahandi naho nkagira nti turabe ngene dufasha n'abana bakiri bato kuvuga ico gisabisho c'ishapure. Murakoze cyane nkaba rero n'ubu ndabarindire ndazi yuko abakunzi muri benshi mwariko muratwumviriza. Ego hariho uwitwa Diane ati nitwa Diane mba ku Mabanda nkaba nashaka kubashimira cyane ico kiganiro mudushikiriza kiraduhimbara cyane je kubganje caramfashije muri ivyo nagenda camwo kiraheza carubatse umuryango wanje ndimwo nabo tuvukana. Ego hama novuga ko ari ntahe ashawe gushikiriza hama hariho uwitwa Edimo paruwase Bukinanyana avuga ati jewe nukuri ndashima cyane irozari yaragize ico imfashije mu buzima ndabakengurukira cyane kwico gano mudushikiriza. Ariko imbere yuko tubandanya ngo ndabamenyeshe ko abariko baratwakura kuri nimero yo kwandika ku butumwa navuze nti abakura muce kuri nimero ya 72 amajana na 24 amajana 797 abakoresha limitere nabo mwakure muce kuri amajana 68 amajana 380 amajana 639 ubutumwa bugufi nabwo umuhora wa Econet leo muca kuri 76 amajana 953 ubusa 55 umuhora limitere nabo muca kuri 69 amajana 803 ubusa 68. Ego turakengurukiye uyu Diane agize ati gisabisho c'irozari carubatse umuryango wanje kumwe na Edma agira ati irozari yaramfashije. Allo? Muri bande mutoke muri hehe? Tagize mwiriwe. Mwiriwe neza. Aristide ndakuramukije na Patiri Jane kwa Didier ndiho bwayo. Ego mentitye. Ego. Murakoze cyane gose kabisa nanje ariko ndakurikira kumbe nse numva yuko cyakiganiro gisa kanovera kanya ugakurikira kumbure inyigisho nk'izo Patiri gushikiriza. Hobura kumbure ico umuntu yunguka mu buzima. Hari ikintu mwavuze kijanye n'abavyeyi uruhare rw'abavyeyi kwigisha abana babo gusenga bakoresheje irozari. Nagira ngo umenyeshe Padi uravye ku kwezi kw'irozari nibyo hariho benshi bafise umuco mwiza usanga mbere cyane cyane ruguru aho baba bafise umunsi bavuga bati uyu munsi tujya gukoranira kwa naka twavuga irozari ejo bukeye tugende kwa naka twavuga irozari. Kenshi aho nkunze kubona babikoresha abari mu muhari wa Bikira Mariya cyangwa abareregiyo barabitwa inyego abo bakabigira neza kandi n'ukuri jewe ndemeza ko hari ico bifasha kumbure mu kugarura haba amahoro canke itari bike kumbure bibi vyo dutera mugabo umuvyeyi akaza kabidukingira. Ikindi naco jewe ngira ngo no kubwira hagate mu nyari canke ntahe ntoyi
iki kijanye n'abavyeyi kwigisha abana babo irozari. Ndakoresha jewe kabisa si nagize amahirwe n'Imana, mama we wanje niwe muvyeyi nakuze mbona ari umwe, yari igitangaza. Ndibuka ko umwana aragenda agakina agapira canke ibintu vy'indangu n'ibiki, hageze mu agatagwa asa umwana yarushe ntashobora kumbure kugira ikindi kintu akoze, atanguye gutora ingiga ibyo kurya biboneka amafungure. Je ndibuka yuko mama wacu yaca afata amazi akanye akaza akadusha mu maso, ushobora kufungura utavuze n'imiburiburi basi umurongo w'ishapure aho bo kumbure baba bahejeje irozari. Jewe narabikuriyemo kandi ndemeza ko niba ndi condi murafata akanya nkabibwira umuvyeyi wanje nti mama warakoze, nukunemeza ko niba namenye igisabisho, niba namenye kuvuga irozari kandi ndayikunda gose, ari ibere umuvyeyi yanyonkeje no kunderera kunkundisha cane kuvuga ishapure no muvyeyi. Bisobanura ko rero by'ukuri icyo mwavuze ntimwabeshe kwari gutanga interano yanje. Abavyeyi bafise uruhara rukomeye gose mu kwigisha abana gusenga, kuko rega n'ibyo hariho abatafise ngira babura umwanya. Urabona nka Gisagara Padi umwana aregwa n'abakozi iyo badasenga aho biba ari ubugesera, kandi abakozi aho usanga kumbure bava mu madini atandukanye. Ibyo rero byo kwigisha pura abana ntibamenye ikintu na kimwe. Nibaza ko umugani wanyu bafasha akanya bakavuga bati uyu munsi data wanje hambavu yakura igiswaho tuza kwigisha abana babo cyo gusira mu ishure, tufata akanya ko kwigisha abana gusenga. Yego bavuga cyane gose kandi ndakeza abavyeyi babikora. Kwari gutanga interano yanje cyo ciyumviro, nende bakengurukiye cyane gose, murakoze kukanya mu mpaye. Yego Didier, nayo turagukengurukiye cyane. Mbere ku byo wavuze nagira ngire nti hari ikintu mwavuze gose mugira muti abakunze kubikorana inyego abaje ba Maria. Burya rero ivyo vyumviro nk'ivyo vyarakuze mu bantu, kumenga umuntu ashitse ahantu bavuga ishapure ngo abantu babari inyego canke babara abareje ba Maria. Ariko nagira mvuge nti naho nyene dushaka guhagarara. Ego Didier, turabakengurukiye cyane. Hama hariho umukristo yitwa Allo Ndayizeye Joseline. Ego nkabandi muri paruwase Jean Baptiste mu Gihosha mugankambura muri paruwase Kristo Mwami mu Kayanza. Rozari Nyeranda yarashoboye kuba yonyubaka mu buzima bwanjye. Ego murakoze cyane Joseline, izibandanye kubaka kandi ufashe n'abandi kugira ngo nabo ibubake. Ego turagukengurukiye. Hari umukristo yitwa Nestori mu Kinama avuga ati nashaka mbabaze, mbega ivyibukiro vy'ishapure birafise umunsi wavyo? Mbega uwuzi bimwe akama abivuga imisi yose hari kibazo? Murakoze. Ego nibaza ico kiganiro ngira ngo twashikirije ku munsi w'Imana wa mbere ku kwezi kwa Gitugutu twavyishuye ko mugabo nticoboza ko tumubwira yuko nyine ivyibukiro sinovuga ngo birafise umunsi wavyo kurya umengo no munsi wugaye. Bigaruka kuri hane navuga nti uwakeneye kuvuga ishapure nyirozari abigire kuryo bimuha kanovera ko gusenga. Niba muri kano kanya ivyo hari ivyo bikira utaramenya, burakoresha basi ivyo ufise mugabo uwo munsi umenye uti ku munsi narosakanye kuzirikana ishapure, hanyuma kandi urondere no kumenya ivyo bindi bisigaye. Ahasigaye rero nkuko dusanzwe tubizi, turababwiye ku munsi wa mbere, ku munsi wa gatandatu turazirikana ivyibukiro binezereza, ku munsi wa kabiri ku munsi wa gatanu turazirikana ivyibukiro vy'amagorwa, ku munsi wa kane tukazirikana ivyibukiro vy'umuco, ku munsi w'Imana tukazirikana ivyibukiro vy'unahazwa, no ku munsi wa gatatu nyene. Turabona ubutumwa ni bwinshi. Hari uvuga ati ndagize mwiriwe, ni nashaka kubaza mbega uvuze dawe wa twese na mwaramutse Maria zitatu na ni nahazo zitatu,
ivyo vyoba bikwiye mbega yoronka umuhezagiro uvuye ku muvyeyi wacu Bikira Mariya ngo nitwa Judite Imakamba murakoze. Judita Imakamba nagira nkubwire nti mu bisanzwe twavuze igisaco c'ishapure kirafise ukuntu cubatse ntawo kubuza kuvuga izo mwaramutse Mariya zitatu zawe mugabo mwico gihe ntozita ko ari ishapure murumva ni mwaramutse Mariya zitatu nyene ariko zivuze naho nogira nti nakaryo ko kuramutsa umuvyeyi none ugira ngo yoca agusiga ukagenda imvumure ntiwogenda uko mugabo ico ciko turavuga muri kano kanya nicerekeye ishapure canke irozari. Ego hama hariho ubundi navuze ati Yezu na Mariya bari nazwe imisi yose hama nashaka kubaza mbega uvuze ishapure ari ku rugendo biratandukanya no kuvugira ishapure uri mu rugo. Jewe sindabitandukanye kuko igihe uri ku rugendo nakagiye kumbura ugira uti muri uwo mwanya ndatekanye naho ndiko ndagenda ariko mvuga ishapure n'umwanya uri ugira uti ahubwo ufatanije urugendo n'umuvyeyi wacu Bikira Mariya ufatanije urugendo n'umwami wacu Yesu Kristo uzirikana nawe muri ico gisabisho. Hanyuma rero kandi nuko ivyo kumbure nagerageje kuvuga ngira nti irozari mu muryango reka abantu bicare bayivugire hamwe mugabo gihe uri wenyene uburyo bikubangukiye iyo shapure urashobora kuyivuga iyo razara urashobora kuyivuga. Ego hama hari uwundi nawe yitwa Odifax mu Ngagara avuga ati jewe ico kiganiro kiramimbara cane kirafasha cyane mu buzima nkabandanya kubahezagira murakoze numva kumenga ni ntahe. Hari uwundi nawe avuga ati nagomba mbaze ko inema n'ingabirano mudukoza buri munsi zoba zizanana mu ishapure dusoma buri munsi. Iki kibazo cyose reka naho mengo ivyo rivyo byose nagira nabwire nti Imana iturungikira inema iciye mu buryo bwinshi cyane cyane ivyo dusaba n'ivyifuzo byacu bikaranguka bibu n'igisa mu gisayisho turiko turahereza. None rero nogira nti uko twagerageje kubivuga hari byinshi ibyiza byinshi dushobora guhabwa biciye mu gisaco c'irozari mugabo siyo nzira yonyene Imana itugaburira ibyiza byayo murabizi murazi yuko hariho nk'igisayisho gikuru gisumba ibindi byose c'inkuka y'imisa no mu bundi buryo bwose bwo guhabwa amasakrament muri ecclesia aho se Imana ndatugaburira mugabo natwe nizo nzira zose dukoresha kugira ngo dushobore kuronka ibyiza bikomoka mu ijuru. Ego hari nundi mukristo avuga ati nitwa Eric Bayisenge muri diocese Bururi ikiganiro mudushikiriza kiraduhimbara cyane murakoze. Hari undi nawe yitwa Francine Mvuka muri paroisse Mubimbi ndashima cyane iki kiganiro kuko kiratuma bamwe bakunda irozari kandi no mu muryango kiradufasha cyane murakoze. Hari n'undi avuga ati nitwa Albin Sabumukiza ndabashimira cyane hama nashaka kubaza mbega ushaka kwiga ivyibukiro hanyuma akaba azi bimwe atazi byose akaza arabivanga mu ishapure wewe hari ikibazo? Murumva ivyo kirugirira bivanga kumbure hariho urukurikirana murabona ukuntu ishapure yubatse cyane rozari yubatse iratondeka ubuzima bwa Yezu ingene bwagiye buraho kumva nk'ubu none uvuze icibukiro ca mbere. Allo ndabaramukiza amahoro muri bande? Yego ndamukiza na nyakubahwa umusaseredoti w'umukamba. Ndakuramukije cyane. Amahoro cyane ndi Fidele ndi mu rukundo muri Kratienes. Ego cyane Fidele. Ego hanyuma nukuri nagira nkengere ko biganira muri kumwadukiriza iratubaka cyane. Ego hanyuma nabafite n'akabazo nashaka kubaza nako nakambega iyo umuntu ariko aravuga igisebeza cy'ishapure ahagera kuri dawa twesajya uvuga ati dusaba inema hariho abavuga dusaba inema n'abandi usanga bavuga ati dusaba umutima. Yoba ari cyo kimwe canke byoba bitandukanye mu muco muzaba mukoze. Ego cyane. Hariho umukristo hariho tubanze kumbura twishure bano kuko ariko aravuga kuvanga ivyibukiro ariko ndamubwira nti ubivanze urumva
mu bisanzwe mu ishapule murako tuzirikana ubuzima bwa Yezu na Bikira Mariya. Nk'ubu uye ntiwohera ku cibukiro ca gatanu wari guhera ku ca mbere. Sinzi yuko bitava bikugora mu mutima uri kurabibamwo, ariko nyabuna nogira nti woca wihatira kubimenya nawe si uko wakwicara ngo ubwitire kanda bishire mu mutwe vyanka vyakunda, ahubwo ushobora gusoma uratora aho vyanditse ukaza uravuga ishapule uko uyivuga niko bizoheza bikagenda birinjira mu bwenge bwawe hamwe gaparo utazovuga keneye. Hama rero uyu nawe bimuvukanyi Fideli agira ati dusaba inema dusaba umutima mbega byo arico kimwe. Ivyo nariko ndavuga kuri urwo ruhande vyose bivuga co kimwe, tuvuze tuti dusaba umutima wo gusenga dusaba inema wo gusenga, numva vyose bivuga co kimwe. Ariko kandi kinagira nongere ko kiri muri imwe navuga, hamwe umuntu agira ati musanzwe ugeze aho hantu niyo nk'iyuri wenyene ni nko ushaka gusaba ikindi cyose ukeneye muri uwo mwanya. Ego hari umukristo nawe nitwa David muri paroisse Saint Jean Baptiste. Nashaka kubaza mbega mu gihe ndiko ndasaba mu gisabisho c'irozari noshobora gusaba Yezu ankize icyaha cyo kwisambanya imbere y'abavyeyi banje n'abatoyi banje? Kumbure nibaza yuko muri ico gihe mu kugisaba hari gisabisho dushobora kuvuga tuvugiye hejuru n'ikindi gisabisho dushobora kuvuga tuvugiye ku mutima, kandi ico gisabisho natuvugiye ku mutima nibaza ko Imana ishobora kucumva. Hanyuma rumva kuko muri uwo mwanya nogira nti ntuba ari umwanya si mucemerezo yo bagiye kubivugira, ariko nyabuna ko biba ariko arabizirikana kandi afite ico cipfuzo, ndizera yuko Imana yishobora kumwumva. Ego hari n'undi mukristo yitwa Innocent ku Kiryama i Bururi, avuga ati igisabisho c'irozari caranyubatse cyane mu muryango wacu kuko nakuriye mu buzima bugoye, none umuvyeyi wacu Bikira Mariya yaranshishikariye ndetse umuryango wanje arawutuza mu mahoro n'umutekano. Nagira mvuge nti abose bariko barashinga inahe ndabashimire kuko bariko barafasha abo bandi kumbure twabwiye batarashika kuri urwo rugero kubona yuko irozari ari gisabisho gishobora kubohora mu mutima na ko mu muryango nabo bashobore kuvyumva. Ndabashimiye gose. Ego hari n'undi yitwa Diodone Mucendajuru, avuga ati ngira mu mahanga kenshi iyo ndiko ndafata ingendo ndakunda gusoma ishapule ndi mu ndege canke ngo ndahandi hantu, mugabo ngo kenshi ndakunda gufatwa n'itiro nkasanga ngo ndiko mvuga ibitari byo. Muri ico gihe urumva ko bari uburuhe kuburuhe bufatiye ku rugendo, mugabo handi naho nogira nti nta kibi kiba kirimwo, kiretse ko nibaza nti uko kuntu wajanywe n'itiro uri kurasenga ni vya vyumviro nyene vyo mu gisabisho uburyamanye, kuryo nogira nti mu nyuma urashobora umaze kumva yuko n'iryo tiro ryaheze uri mu ndege urumva urugendo ari rurerure, urashobora no gufata kandi kanya ko gusenga itiro ryagabanutse. Ego hari n'undi mukristo avuga ati ndatanze mwiriwe, mbega umuntu avuze ishapule zibiri mu gatondo izindi akazivuga ku mugoroba hari kibazo? Ndi Blaise Pascal kumusaga. Ego Blaise Pascal kumbure ego ngira ngo ni musi ntawari wumvirije ikiganiro, ariko ivyo twaravuze yuko nyene hariho ababigira kandi urumva ngira nishonda kandi ndakubwira nti erega igisasho c'irozari yego kirafise ukuntu cubatse, mugabo nta tegeko nogira nti riboho umuntu kuvuga ngo bigire gutya ari hari. Nico gituma rero uronse akanya kubwizo shapule mu gitondo hanyuma ku mugoroba canke ukavuga imwe manye tandukanye, byose birafise ico bimara. Kumbure ico tuzokigaruka ko mbere ku munsi w'Imanuza. Ego hama tubashimire cyane, hari bariko baratwakura kuri nimero y'ubutumwa busanzwe, mworaba mukatungira ubutumwa busanzwe gusa. Nitwa Chardine paroisse Gihiza, igisabisho c'irozari kirandemesha cyane, ariko nagira mpamagarire abavyeyi kwigisha abana babo irozari babone inzira y'Imana ikiza. Turagushimiye cyane.
Mwiriwe, nitwa Vestine kumurenge muri Paroisse Makamba, sikirisare ya Kirama. Nukuri ico kiganiro kirampimbara cyane, murakoze. Mama na papa baratwigishije cyane gusoma no gusenga, barakoresheje cyane irozari, barakoze cyane ko byaramfashije gukurira mu muryango w'abayemera. Ego cyane, nawe turashimye kuri iyo ntahe ariko aradushingira. Ego mbona benshi hari gushinga intahe, kandi turabashimira cyane kuri izi ntahe muko murashikiriza, ziraheza zigafasha bamwe n'abandi kumva ko irozari ifise akamaro kanini mu buzima bw'abemera. Muradutunga, hari uwitwa Juvenal Makamba, nashaka ndabashimire cyane, ikiyago cy'uno munsi cyari kimpimbaye cyane kuko ni rya mbere ndacumvirije murantunga, ariko nashaka gusaba, mbega irozari iyo umuntu ariko arayivuga ariko aragenda birafise ico vyungura kurusha umwe yicaye muhira? Ico neza ko ego gisa nico twishuye muga kiratandukanye gato. Urumva uri karasenga ari mu gisabisho, bari mu gisabisho nimba yicaye cyane hagaze, ariko urumva biravana n'ingene mu mutima wiwe imbere aba yifashe, inyifato y'imbere mu mutima. Mbega mpagaze kugira ngo ngire iki, ndiko ndagenda kugira ngo ngire iki, nicaye kugira ngo ngire iki? Kuko hari insiguro y'ingene umuntu aba yifashe ariko arasenga. Uwupfukamye bagira ati ni ikimenyetso cyo kwicisha bugufi, uhagaze ashobora kugira ati numva nshaka ko nk'abikira Mariya agiye kuramutsa mwe na Elizabeth, urumva mpagaze kugira ngo Imana indwike mu butumwa. Nuko niho rero nagira nti uwicaye cyangwa uhagaze bivanye n'ivyo abarimwo, niwamenya ukuntu aganira n'Imana yiwe. Ego hariho uwundi yitwa Egide Paroisse Nkita, mbanje kubaramutsa. Ikiganiro cyanyu, ikiganiro mudushikiriza kiraduhimbara cyane kandi kiradufasha mu buzima bw'abemera. Murakoze cyane, turabashimira cyane kuri mwebwe muko murashikiriza intahe yanyu, zirafasha bamwe n'abandi guheza bakumva ko irozari idufasha mu buzima bw'abemera. Hari uwundi nawe yitwa Jean Marie ku Musenyi, ndashaka kubashimira cyane. Jewe nkigira mariage, umufasha wanje yarakunda gusoma irozari kenshi, nkaguma mbona menga no kubica akora, mugabo mu nyuma narabona ko hari ikintu azarambiye ati umuvyeyi yambonekeye narose akana kariya, nkabona ko bidufitiye inyungu mu muryango, nanje camitamo kuza ndayikurikira. Murakoze. Nshuti bagenzi, turabashimiye cyane kuri mwebwe mubandanya mutwandikira, turabashimira gose ko mutwereka ko mubana natwe mu kiyago cacu ko tudatamba twirorera. Hama ndabashimira cyane kuri mwebwe mwese mubandanya mushinga intahe, tubona ko irozari ibandanya ibafasha cyane. Rero reka duhe akanya Pati nawe agirisha ashikiriza kugira ngo Ego nashaka cyane naje gushima dusozere kino kiganiro ndabashikiriza n'ubutumire bw'uko ku munsi w'ejo kumbure aho umwana ari ashobora kuvuga umurongo w'ishapure yifatanye n'abandi bana, hanyuma cyane ku musozi wa Siyoni Gikungu ejo ku wa 18 kandi uzohoranye nuko twibuka imyaka 107 irangiye agasengero k'intango Christian Church gahezagiwe. Umunsi rero tuzohimbaza mu nkuka y'imisa y'isa 11 nkaboneraho kubatumira no gushima n'ingene twabanye muri kino kiganiro.